official, so hey, and some you, oh my Ghana. Video Patricia Odro, Shamia for Madame Pat. Madame Pat be a guy, Madame Pat be a sexy. Madame Pat be a lovely, for mommy, and my mom hug. Hugga, actually, hug be a cool, Oh, to me, I follow all the social media platforms. We share Facebook, Instagram, TikTok, whatever. You can follow us. Now I just comment and so at the my Akye3munsem. Now when say when you have a nice say the analysis exam na social media platforms no. There's no one of the person. Na Kwajon cancer. Lewe. Dina Asamoah, the evangelist. Akye3munsem is a boot for boots and yes, and get to a. Oh my, with the way as you compare it, as one warrior who see you, and yes, I will be now. I think the hour the bam mound, 1 hour to crowd river building. Hey! And some markets, yeah. Hey, yeah, evangelist Dina Asamoah. And Wabakika and Sembi, in fact, Afa Lewem. Na menim baby ana ogina ohun ye de ebiswa wakwa evangelist then I say sumu wiase okata nani no ohunu ye se hono ohunu yo senso with this gani ai eno ade ko hunu ye na obeka de ono ana obetumi akyeremu ade akyere yen sede okay. Evangelist Dina Asamoah abetutu bi ediama en cancer lewen say wo nima minimu wo no nkofo ma na use wo edi premier wo movies nkofo ma wo kwadwo nkwanza na wo kum wo mo na wo de eye wo movies na wo di na wo de ko na wo de ba na sika energetic eye Erade Nyankopon nsem eni free ba enti afutu a wade ma ne se wo be fa nkofo ma moja ede aye ne de fa Yesu moja mum fa premier movies no na wo akra ketwa abrantie aprenkense mate sawo achenchina waso ya kwa dobi aso kwa ate sawo ena wo kofo moja nkofo ma emoja ena we use ede ema womo se obehwe o papa akraba to mu a wade ya mfato ho se omode kan edi wonjuman enne ogusu a o trending ede ko na ojina Erade anim ka kire nkansa lewen se opa onkofa Trump empomra eme premier ni movies a free sadre na all kasa yikwade lewen and cancer will not trend again. You are not trending again. Wo sisubiem said ye nimo lewen cancer no we ya no we ye na ba won't mean trendy ebiem ana lewen so once na ho mama keke bi nchire no wa bra wo no won kasa no se he wo menyu bia meka ma asem se wo se woman se man so your ba so we e be mo me ametie kra no mi minimo minim upo bi etie ni preaching a wo se be ma we ba wo because of you or say because of Dina Asamoah enti on tuaba ema MPP BM never again is he going to vote for NPP we are not the tuaso so we your bathroom pa o your bathroom oba se man se woman obi eni mo bobere
wo wanya ho eba be didi matem yankwa tie bi. Seeing is believing, hearing is knowing. Tie bi wo won trendi bi emu da me kan wo yesu de evangelist bafon as a beman wo mami we the last year kwan of fast so kum wo bi ba said that koda hospital me ade ade share ne kon so yare wo ye wicked boy sa wo frɛ we me say FPNTV who tafi we peni pa no su se mamu tie ni preaching wo kura so onam we so ye movie open pare mami we ni banti na wonim dansent no ono kasetia we se be mo so ba o ana so wano ate sadie na bedi matama me ni ubi na emom ye young boy tobo papa kroba tumu nyina si zuo no omoda so ye a legend entumri kasa wo pentemti wudi nipa moja na be ya de fa yesu moja e premium wo movie kwate kwazo want to match ni din kwate kwazo want to match ni din na obinya masema tie ama abraba to sa ukotie bema we ye akola wasi so a wodi nkrofo ma ene ye rituals di premium wa yi no movie no opekura akokko fa Trump e fa ne be ye movie wo won trendi bi emuda me kan wo yesu de kurasi ne wo bodi datem ma me nti wa ho bi to ba ma ba bibi te ma sa bibi fo mo son party no so mo man kwasa fo mfrim na me boy we ni de na me kan me si free ne kosi on the 2nd no wo de car na mo a hweyie na sika o penny wiase no enya asem ketwa by Haggai chapter 2 verse 8 say sika ne dwete eye urade nyankopon dia ma me we ni banti na wonim dansent no ono kasetia we se be mo so ba o wo unam we kwa de bia sokwa achenkena aprenkensma wo kura no upo bi amna hwe movie wo won trendi bi emuda me kan wo yesu de evangelist bafon as a beman wo mami we na the car ene nama na wa ya hweye meaning say lewen share at any time obetumi de ne car na baba wa use for ritual eno ntiti no wo car na odi nama na wa ya hweye especially when you see the vans of Lewenya was say upake ana upe baby efa na eja wa mekun amefa ankwankoye sakawa ye video si enya ne the prince eho ena eja na daroma ena ye de enya video su ye da wasepa na ya mama evangelist uni atamu poni na ye o ka so be de lewe atamu de ka ebe ye hu any power so any na tem no any applications ba achinchina kwa robini asopa nyina odeke kade mani Asamoah Asem ebusiafo FPNTV official so afei ena wodi wa fidie no ato haseya beef between Evangelist Asamoah and that of Kwajo Nkansa Lewen ena yede eba esumo ewie yinso yede enchi akese eba my management, that is executive producers, and then fervent prayer network board ne staff members nyina Eradi Nyankopon onhyamo ene adwuma pa mobo media ene Patricia Odro ushamia Madam Pat, I love you my crowd wo won trendi bi emuda me kan wo yesu de evangelist bafon as a beman wo mami we the last year kwan of fast so kum wo bi ba said that koda hospital me ade share ne kon so yare wo ye wicked boy sa wo frɛ we me say FPNTV who tafi we peni pa no su se mamu tie ni preaching wo kura so onam we so ye movie open pare mami we ni banti na wonim dansent no ono kasetia we se be mo so ba o ana so wano ate sadie na bedi matama me
me ni ubi na mmom ye young boy tobo papa kro batumu nyina si zuo no omoda so ye a legend entumri kasa wo pentemti wudi nipa moja na be ya de fa Yesu moja e premium wo movie kwate kwaso man tuma chinidin kwate kwaso man tuma chinidin na opinya mesema tie ama abraba te sa ukotie bema we ye akola wasi so a wodi nkrofo ma ena ye rituals di premi wa yi no movie no opekura akokko fa Trump e fa ne be ye movie wo won trendi bi emu da me kan wo Yesu de kurasi ne wo bodi datem ma me nti wa obi otoba man bam bibi